Sadag. Napalabas, naamuan ni Misty ti maipapan iti inaramid ni Albert ken ti panagnaedan kanilay ka ijay resort. Iso amay sa abanag ti ingkedeng na. Nagpakada nga rod da ito'y iti amana ket kinunana nga agbakasyon da kanidan. Iti sabali a bangir, insalaysay ni Laika kani Albert ti amin. Ket imbaga na payan iti asawa na, ananggag na ti saritaan da iti doktor, maipapan iti kasasaad, ken ti posible a mapasama ken kuana. Kabayatan na, inkedeng ni Don Fausto, nga isupay lang ti makaammo iti negosyo da, bayat ti kaawan ni Misty. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! At dagayam dito'y dagiti agkakapatag at dokumento. May papan kadagiti sa ni Kwame. Apoy nga da dito'y dagito'y. Rumbang kumaan na ilemang dagito'y iti lugar asan amakita. Wenno maamuan ti asino man. Anya ti kayat asawan da ito'y. Apay ana inagan meten dagito'y asa ni kwa kanidan. Anya ti kayat asawan da ito'y. Tinasayaat, yuman ko nga umuna da ito'y kadagiti talkagatao. Kalpasan na, kasarita ti abogado mi. Basit ti tao ita dito'y resort yo Madlaw, tani. Manmano ti nakaparada iti parking lot. Dayjay tilugan ni Albert. Talagang addada dito'y. Agpakita ka kadikin ko, ana? Saan pa'y? Agpaliw tapay matan. Saan arumbang nga da makakita kanyak? Iso nga rod akapilitan anang arkilang ak iti sabali ang kotse nga aramaten ta. Tapno saan taabas tamabisto nga datagayam dito'y. Misty? Naskan nga agtalinaod iti panunot ni Papa. Nga addata iti sabali ang lugar. Iti kasta, ket saan ang maalarmada, Albert? Kasano ko maama-alarmada? No maamuan ni Papa nga datamad gayam iti daytoy ang lugar. Sigurado apakaamuan na ni Tito Amado. Sigurado a makadanon dayta kada Albert. Iso anas kan nga agtalinaed a palimad ti kaaddata ditoy. Sana sinsinan dayta na doktalam, Panyero. Panyero. Asino tinang ibagahamon iti dayto na doktalam? Sigapay lang, Panyero. Oh, panagkunak. Kasayatan no sabali nga abogado ti pangyumanam iti dayta. Saan ket ati abogado yo? Talaga kasta ti plano, Panyero. Ngamin, awanan ti panagtalag ko iti abogado mi. Maragdagsakan na kiti makit-kita kita ajar ta asawak, nana si Mang. Albert Barok? Sapay la ko, ma. Tam makatulong ti kaadda tayo dito eh. Tapno oregas kasanukat. Anya ti kayat mo asawan, Albert? Diyak mo. Nung kasanong aklunak no bilang, nana. Ti ka di maipapan iti kasasaan ni Laika, ti kayat mo asawan? Uwan, nana si Mang. Barok, di mo pukawan ti panagtalak mo iti Diyos. Laglagi pam nga iti amin akan ito. Kanayon nga adda iti sibay mo tinamarswa. Tartarabayan na kayo kanilay ka. Di ka mapukawan iti namnama, Barok. Taaginggat si bibiyag ti tao. Addalata namnama.
Makitam ti aramid dagiti mamirmiraot. Amado, Karidad. saan ka di amamirmiraot dayjay adan? Ngam tinulungan da. Ita, anya tinaramid na. Trinaydor na ida. Karidad. Saan pa'y lang nga amuno anya talaga tinapasamak? Nalawag ti imbagam kanyak nga inyuman kan ni Fausto. Saan aya? Naipanaganan kan ni Dan ti agkakapatag asa ni Kwada? Pudno, hanggang saan tayo pa'y matlaang nga mo, no anya talaga tinapasamak. Agpaimbestigar pa'y ni Fausto. Basta, kasta dagita amamirmiraot. Siguro, kas jemot laang ti plano ididay jay adan. Iso ang nakisiningad kan ni Albert. Ngam saan ang nagbaliki? Ita, da Fausto ti trinaydor na. Kat kayat nan agam gamon ti kinabak ng da Fausto. Ni Papa ti umaw-aw. Hello, Papa? Misti, kadom ka di ita itayan mo nitan. Saan, Papa? Adda iti ruwar tinagdagusan mi a hotel. Masayap no basta. Napatag ti bagakan ka ita. Ha? Anya ti kayat yung asawan, Papa? At ka di ambom, may papan, iti pan nakainaganan kanitan. Nagiti na duma asa ni Kuwata. Ha? Ibagam kanyak no napakay na igam iti daytoy, Misti. Ngamin, kaduan ka nagiti sa ni Kuwata, ket naipanaganan kanitan. Anya. Among, Albert. Maiyari kiti kinalawat ti taaw ti panagayat ko kan ka. Saan mo amarakod mapagpatinggaan na? Laika, Day tatag paiso. Tatalagamat nga awan ti umasping iti day ta panagayat na impay ko kan ka. Sika ti imo na nga ayat ko. Kat masigurado, asikamatan ti maudi. at day ta ka manan Laika. Pangasim, tasaan ka kumangagsaw iti kasta. Oo, di ka agliday. Ibagbagakan ka dagitoy. Tapno di kan tuket di agladingit iti nakana. Oray pa'y. Saan ko akayat dagit ang ibagbagam? Namin, saan ko akabailan? Kabailan. Awan ti saan mo akabailan. Tamata ginayon tumat at tarabayan na kati panagayat ko. Laika, Kat tandaan na makanayon. Ati panagayat ko. Kat para laan kan ka. Awanan ti sabalipay. Si kalaan. Manipod pa'y ididamo ang nagkita ta. Napakaamwa ko ni Misty Panyero. Iso na lang, tasaan mo't aklaro ti sungbat na kanyak. Adya ti kayat mo asawan, Panyero. Diyak masigurado no da pa kainaigan na itinaduktal ako no awan. Ngamin, kas itinakon saan aklaro ti sungbat na. Nasken tinananay apanagan na di ti anyaman nga dangay wayat mo, Panyero. Panyero, Nakasaritam ka din dagiti daddo mga abogadom. wen. Tilangan abogadok ang nakapirma iti papeles ti saan ko kinasarita. Kaya't kung amin ang masigurado, asaan ang makalisi, no bilang tamapanagnakanan no anya ti agpaiso. Kasayatan dahi ta, Panyero. Kat no anyaman bilang ti may tulong ko, ibagamlaan kanya, nakasagana ka tumulong. Agyam hanak, Panyero. Talaga ang mapangnamnamaan ka. Talaga ka di aplanom apatayan ni Laika? Wan, Dan.
Ket si kaa mismo ti mangipatumpal iti dayta. Anya? Apay asyak? Si kaa, tapno may mayat. Saan ka di? Misty, Ipatumpal mo ti plano. Si kaa mismo, Dan. saan Misty? Diyak kabailan ti pumatay. Taan niya nga rod ti kabaalam. Tila ang agtakaw. Aggamgam iti saan mo mat asa ni ko. Anya ti kayat mo asawan? Inyawag kanyak ni Papa. Tinadoktalan na. Diyak amuno kasano ana aramid mo. Ngam nadoktalan ni Papa. Ana ipanagan ken katidaduma asa ni Kwame. Anya? Iso ano di naktulungan iti daytoy a plano. Sikat ti kasi. Paibalod na kalakit din ni Papa. Palungsot na ka iti pagbaludan. Misty, Ngam no tulungan na. Ikarik asaan ka amabalot. Taakwak ken ni Papa. Asyak ti akin nakam iti kasyay anadoktalan na. ha? Napintas ti offer ko ken ka. Saan ka di? Isungag panunot ka ana imbagdan. Agsublikan, wano tulungan nak iti kayat ko ang mapasamak. Tatulungan kamat ang makalusot iti anomalya nga inaramid mo kontra kada kani ken ni Papa. Laika, balasang ko. Ha? Umay kan, balasang ko. Taag sublitan ijay cottage apag nanaudan tayo. Madamdamalaeng, agtumarkan ton iti agas mo. Agas? Apay nga agagasak? Ha? Sino kaya? Diyos ko. Di mi karmanen ti sakit mo ang makalipat. Balasang ko. Siyak? Makalipatak? Aywan. Diyak malagip tinagan ko. Anyat nagan ko. Sino ka? Siyak ni si Mang. Si kamat ni Laika. Laika? Siyak ni Laika? Wen. Alan, umay kan balasang ko. Tamangan kan. Kalpasan na, agtumarkan ton iti agas mo. Anya tinadoktalam, Dan. Asikaswanlatan ni Albert ti negosyo da. Ninana si Mang ti mga asikaso kanilay ka, naawan ni Albert. Kasta gayam? Very good, Dan. Oh, di kagdanag. Tungpalag ti karikan ka. Basta tungpalamat ti kayat ko ang mapasama. Naskan ang mapatay mo nilay ka. Misty, Di ka nagduwa-duwa? Kinabaalam tupay amina ni obra ti amin. Tapno mayakar itinagan mo dagiti sa ni Kwame. Saan ka di? anya? Oh, saan ka din? Iso asaan ka nga agkadkadan? Tungpalam laangan timbagakkan ka? Ngam timalungsot ka iti pagbaludan. Kita ang barok, aging gaita, saan pa'y laeng nga agsasao. Nalabit nga awan pa'y laeng ti memoryana. Agyaman na kiti panangas asikaso yo'y iti asawag. Bayat ti kaawan ko, nana si Mang. Awan anyaman na, Albert. Sana bale, ta si Mang puta ka nasapay ta.
Siya kung ti makaammo ka ni Laika. Sige laang Barok. Sa bagay, may mayat ti kasta kasasaad na. Ngam daytay kanayon a makarik na iti panagsakit ti ulo na. Delikado ngamin ti kasjay. Nakaawag mat ni Tita Caridad. Ah. Hello, Tita? Apay nagbakasyon ka. Kasano ti plano? Di kayag danag, Tita. Maipatungpal ko ti plano. Ngam kasano? Kuna ni Fausto nagbakasyon kayo kano, kandidat? Pudno dayta, Tita Caridad. Ngam awan ti rumbang apagdanagan nyo. Matungpal ti karikada kayo. Good. Magustuak dayta nga imbagang misti. Ayan yung ngamin ita. Adda aklang iti asidag dayjay alay ka. Anya, Dayta ti agpaiso, Tita. Ti amo na siguro kat malibasan na. Pues, nagbidot nilay ka. Tauray no nakasadag itan kin ni Albert. Amok ama ipatungpal kulat tati plano kan kuana. nasayaat no kasta. Ngam ni, laglagi pam kumaakanayon titulagan ta, misti. Saan arumbang ama iramanak, no bilang lang. Wan, Tita. Di kayagdanag. Siguraduak apulido ti amin. Siguraduak nga awan ti makakita kanya. No patayak nilay ka. Maipatungpal nga ta ni Misty ti plano na. Gagayem, di uliwayan adenggen ti talulaangan apaset. Tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti panagpakada da Misty nga agbakasyon da kanidan. Sandan analapdan anipay lang Don Fausto a mismo ti mangisandi kadakwada ijay opisina. At dangarod na doktalan ni Don Fausto, idi sinaggay sana arinikisa dagiti agkakapateg a papeles dagiti sa nikwada. Iti sabali a bangir, simro manen ti sakit ni Laika, ket awan manen ti malagip na. Ngem naanos latta nga inas asikaso daytoy ni Nana Simang, agingga asimang pet ni Albert. Kabayatan na, inawagan ni Doña Caridad ni Misty, ket nagsarita dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Di kagdanag, Tita Caridad. Maipatungpal ko ti plano. Ngam kasano? Kuna ni Fausto nagbakasyon kayo kanidan. Pudno dayta, Tita. Ngam awan ti rumbang apagdanagan nyo. Matungpal ti karikada kayo. Good. Magustuak day nga imbagam, misti. Ayan yung ngamin ita. Adda aklang iti asidag dayjay alay ka. Anya, Dayta dagpaiso, Tita. Ti amo na siguro ket malibasan na. Pues, nagbidot nilay ka. Tauray no nakasadag itan kin ni Albert. Amok ama ipatungpal kulat tati plano kan kuana. nasayaat no kasta. Ngam ni, laglagi pam kumaakanayon titulagan ta, misti. Sa narumbang nga mairamanak no bilang lang. Wan, Tita. Di kayagdanag. Siguraduak apulido ti amin. Siguraduak nga awan ti makakita kanya. No patayak nilay ka. Anya,
Magustuak dayta a plano, iha. Siguradom dayta. Tapno mapulkawan iti agnanayon dayjay alay ka. Wan, tita. Di kay madanagan. Tano idi kat na ospital na ang nilay ka. Siguradwak itan ti amin. Talaga apatayak nilay ka. Talaga madanagan Albert. Masansan man na ako maro ti panakapukaw ko iti lagip ko. Laika, Mabuto nga. Amang ano dumtang ti kanito nga agnanayon na mapukaw ti memoryak. Kat malipat akong ti amin. no mapasamak man dayta. Di kagdanag. Tadak lang dito eh. Ipalagip ko ti amin kan ka no bilang lain. Albert, Dayta tekpaiso. Sa anak to mo kuma. Agtali na rin iti sibay mo. Kan kanayon abin sa binsag ti amin na pagtang iti biyagta. Naragsak man, wano naliday. Nasamit mo na pagten, wano na pahit. agyamanak, Albert. Sa anak ang nagbidot, idijak linagdan ti pusok nga agayat kan ka. Laika, Napnuan ka dagiti agkakapait apagtang ti biyak ko. Ngam kalat ang nagbaliw ti amin, ididimtang ka. kastamot lang ganyan. Idi inayat ka. Nagbaliwan ti amin. Naamiris ko ang napatagkayam ti biyak. Kat saan gayam arumbang kapay dagalag itanyaman na panubo kadumten. Albert, Iso nga oraan niya ti mapaspasama. Sa anak tong agbaliw. Kat no bilang dumten man ti ko na mapagputput nga masumambay ti biyak ta. Ikariklay ka. Balunong to dayat ko. Tas ikalang ti pangipayak itinapudno a panagayat ko. Asino jay kinasarita may ti cellphone ni Tay, Caridad? Anya kumakan ka, nga oray adda kinasaritak. Wah, Si Kantupay, saan ka abibiyangan? Nga oray asino dagiti kasarsarita may ti cellphone mo. Kenjak bibiyangan, nga oray asino dagiti kasinsin narak mo. Isa pa nagkunak katawan kumamat ng ti bibiyang mo na asino man ti kinasarita. ala, no talaga akas ta ti kayat mo. Adakan ka dayta. Makamu ka. Talaga? Mariknam itan no anya ti epekto ti pananglokom kanyak idi. Amado. Iso nga awan ti rumba nga pabasulam kadagiti mapaspasamak ita. No saan mo't lang ati mismo abagim. Talaga ang nakalalailo kayo kan ni Albert. Anya, balasang ko. nagasatakan ko na, nana si Mang. Nagasat mo't ni Albert kan ka. Nana, Sapay la kuma, taag na nayunan akastoy. Naulimag, natal na ti panagbiag tayo. Awan ti riribok, daytay kanayon tayo anaragsak. Ne, apay anagsan na ay ka, balasang ko. Diyak ngamin amo. No may paay ko tag nanayon aragsak para ka ni Albert. Ha? Laika, saan ka kumanga agsaumanen iti kasta? Numanggag ni Albert dayta, sigurado nga apektado manen. Nana, Likli kam apanunutan ti anyaman apagdandanagam. Kat ikagumaam ti agbalin anaragsak akanayon iti danna ni Albert. Nana, Kasta kumati kanayon nga aramidang balasang ko. Tapno saan ang maapektaran ti salunat mo. Anya nga idan, napanunot mo no anya ti kasayaatan nga aramidam?
Tapno maipatungpal mo tibilin ko ken ka? Kasarsarita ka, Dan. Napanunot mo ka din no anya ti kasayaatan nga aramidan? Yak kabailan ti pumatay, Misty. Anya? Aklunak nga ididamo. Inkarik iti bagik amakipin na tayak, no bilang magipitakon. Ngam italaan na amiris ko. Saan ko gayam akabailan? Anya? Isu nga aklunak laangan. No anyaman ti pagbanagak. Gapo iti panang traidor ko kada kayo. Anya? Nalupoy kagayam, Dan. Naturturudak pa'y gayam nga amang ngamsika. Misty, Ngam saan kan amabalin nga agsanod iti saritaan ta. Tano aramidam dayta. Ikagumaak nga ipabasol ti amin ken ka. anya ti kayat mo asawan? Amom abak nangak. Ado ti connection mi. Nalakalaang apardayaan ka. Ibagak asika ti utek ti amin ngar aramidak ita. Ket sika ti pakaibuntunan ti amin apam mabasol. Anya? Amom akabaalak nga aramidan dayta, Dan. Ket sa anak amang rabrabak lang. Talaga akasta ti aramidak, iti kanito nga agsanod ka, iti tulagan ta. Misty, Ngam no makitinulong ka kanya, protektaran ka. Ket siya timang salaknib ken ka, kontra iti pungtot ni Papa. Kastagayam tinapasamak, Panyero. Wan Panyero, talagang awanan tinamnama. Sana na may subli iti sigot ti amin. Pakawanan na, Panyero. Siyak tinakaigapon ti amin. Siyak ti rason, no apay nagbanag anariribok ti panagdenayo kan ni Caridad. Panyero, Ngimdi kag danag. Ikagumak nga urnusan ti amin. anya ti kayat mo asawan? Panagkunak. Kat panawanan tapno mailintag ti amin, Panyero. Anya? Tangay masigurado ko na natalgad ni Laika. Ilintag ko nga rodan ti amin. Barag no may salbar ko pa iti sigod ana urnos a panagdenayo nga agasawa. Panyero, Pudno a pagparpari ko takpay laang ti may papan iti naduktalak ngay naramid ni Dan. Ang nalakalangan da ita. Tinapatag ita. Kat ti may papan kada kayo ken ni Caridad. Saan ka makaid na nana si Mang? Ada ka di parikot? Ako, Albert Barok. Pampanunutak laang damama kan papam. Sipud na ilawan ni papam. Nagbalinan anariribok ti panagdanada nga agasawa. Agsangsangit ti kanito no saan da nga agapa. Anya ti kahit masawan, nana? Ingkarik iti bagik nga agtali na adlaangan kanyak daytoy anadoktalak idi. Ang makonsensya ak. Isu nga uray si kalaangan ti pangibagaak. Anya dayta? Dumngag ka anaing bagbarok. Ibagakkan ka tinamak idi. Tapno uray kaskasano. Lumag-an met ti dagansan nga ikupak iti barokong ko. Hello, Misty. Hello, Tita Caridad. Kumusta kayo, Tita? Saan na nasayaat?
Nang runa kat awanan tinaimbag a mapaspasamak, iti panagdanami ken ni Amado. Dayta ti agpayso. Wan gayam, di mo't kadwam ni Dan, iti ayan mo ita. Jak ilibak dayta kada kayo, tita. Misty, ammom ka din ti maipapan iti kinatraidor dayta amamirmiraot. Tita, Lino ko na kayo. Kaya't naagamgamon dagiti sa nikwayo. amo kon dayta, tita. Inyawag kanyak ni Papa. Matlagayam. Di ka nga rod agtaltalak iti dayta adan, iha. Amangan no anya ti aramiden na kan ka. Di kayagdanan, tita Kalidan. Tanggal ko ti tangad ni Dan. Kan may isa, kasapulak ni Dan para iti plano. Anya ti kayat mo asawan. Ni Dan ti Belina amang patay kinilay ka. Anya. Kalpasan na, baliktadit to ti amin. Kat isulaang ti pabasulag iti amin ang mapasama. Anya. Anyan. Kas di gayam ti pakasaritaan ti amin. Tsakla yung pagkarop. Nagtanaw ka na gayam ni Papa. No kas tagayam. Albert, Si kagayam Laika. naunag ti pampanunutan. Ada ka di parikot. Pampanunutok lang ti sitwasyon da Papa ken Mama. Ha? Nariribok ti estado da. Gapo iti pan nakailawan idi ni Papa. Dayta tinagramutan ti amin nariribok iti pamilyami. Albert, Ngam no pud no amin tinamwak. Saan gaya marumbang asid-sidiran latan ni Mama ni Papa? Gaputawan mo't atalaga ti basol ti amak. anya. Day tatagpay sulay ka. Iso apang panunutok noon niya ti kasayaatan ni Aramida. Tapno may salbar ti estado dagiti naganak kanyak. No ni Amado ti kagaram. Awan ita dito'y balay. Rimwar, kadjakam mo no sa dino tinapanan na. Karidad. Dahito'y tinabatada pa managnak. Asaan apod no asikati kanayon akakuyog ni Amado, no kastoy nga awan diti balay. Ngamin, adda ka ita dito ya. Idinto taawan mat jay nalaing nga asawak. Sa kabay nga'y mayak ditoy. Sigudan nga amok nga awan ditoy ni Amado. Ha? Karidad. Dakil ti pakay na iga kiti mapaspasama kada kayo ita. Iti panagbalin a nariribok ti panagdenayo. Manipod idinaduktalam ti panakailawan ni Amado. Makitam, kunaktumat, kaputagayem mo di asawak. Kalkalubam tinagalas nga aramid na. Katita, agkumkumpisar kan. Apay, makonsensya kan? Di mon kabaulan ti siderkan ka ti konsensyam. Iso nga agkumkumpisar kaitan kanya. Karidad. Sabagay, agayam kayo matngamin. Nasingad kayo nga agayam kan ni Amado. Karidad. Awan apulos ti basol ken ka ni Amado. Anya ti kayat asawan ni Don Fausto. Gagayem, di yuliwayan adenggen ti dwalaangen apaset ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon June Rebutazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag.
May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.